Langpher Karbi Jutang Havar Amei pen non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman kachesik kachedang pon. Langpher Karbi Jutang Havar Amei pen non kevangji ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalon ponji aphan pini Chiti niphai 12 arni United Karbi Club along tirikam amei seng ponlo. Bangso tirikam amei keseng pon amei along kehai Timung pensi mei kachari ponlo. Mei chengji aphrang KCS along jirtame kadokave kachetongdun kedo-an atum pen lun pajirmi pon. Phalamthe chunbang Bhaiti Ingti pensi mei kephalamthe than pajirmi ponlo. Lapen kachetongdun aluhi atum aphan sitame pachini ponlo. Bangso tirikam amei keseng pon along aluhi aman pen KCS tiripi Mirdong Prakso achunbang Bhubon Tokbi, Karbi Lammet Amei tiripi dunmeiphu Kamsing Hanse, Bokolia Municipal Board Ward Commissioner Raju Terang, abarim VDC Chairman Babu Hanse, United Karbi Club kongchunbang Sanju Tokbi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Piding asengkan havar ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Langpher Havar Amei atum alir arun pen katalon pon pameji aphan pini tirikam amei keseng pon along kadokave chedon sar pen Langpher MAC Ramsing Timung aphansi tirikam amei ameiphu pek ponlo. Working President Win Bey mate Longki Bey aphansi pek ponlo. Lapen kongchunbang Arpu Kesap Terang aphansi pek ponlo. Bangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje arni lapen adim abangke non amat hot pon pelang. Non nini nithom aphitsi puthot Krungchingsai Amei kapado ahutsi pangdak ponpo pusi mei along cherai ponlo. News Desk Report, Karbi Daily News.